llega la canción más movible de Farruko Pop titulado La Chona. ¡Escúchalo! 1, 2, 3, contaré la historia de una famosa persona. Todos la conocen con el apodo de Chona. ¿Qué tal amigos? Aquí con un nuevo video. Hoy vamos a escuchar el nuevo éxito de Farruko Pop. Una canción muy movida para bailar en pareja, para escucharlo en diferentes partes. Farruko Pop nos vuelve a sorprender a todos con este temazo. Amigos, estoy seguro que te va a gustar. Vamos a escuchar cómo suena. Desde un inicio tiene buen ritmo, amigos. Muy bien, Farruko, muy bien. 1, 2, 3, contaré la historia de una famosa persona. Excelente. Todos la conocen con el apodo de Chona. Todos la conocen. No puede ser, amigos, no puede ser. Me quedé picado. Lastimosamente, esto solo es una parte de lo que se viene. Amigos, Farruko Pop sin duda nuevamente va a romper las redes con esta canción, porque sí está muy movida para bailarlo en pareja en una discoteca. Amigos, esperen el próximo estreno de esta canción, que seguro les va a gustar. Vamos a escuchar nuevamente cómo suena. Tu ritmo y sabor. Ustedes, Farruko Pop. Sinceramente está bueno para bailar. Está excelente, amigos. 1, 2, 3, contaré la historia de una famosa. ¿Le sale muy bien? Todos la conocen con el apodo de Chona. Todos la conocen. Amigos, ¿qué les parece? Dejen su comentario. ¿Apoyan o no apoyan a Farruko Pop? Amigos, vamos a esperar el estreno. Recuerden seguirme como Frecuencia 502 y nos vemos en un próximo video.